Tau e ai Alipur, Cachar District, Assam khou naimei rang kha, Christianmei tuang hospital akhat, kazanc Boros Memorial Christian Hospital twna. Hei tuang bam khou tau e bam tuang e. Kumna hei tuang bam khou bam bammei ganv khou, ramh kazauh kazauh howmei ganv khou, mei khou ramh khat, meic guayna khou share swlou nimei tuang khat ning pam zaeng khou na kumna hei tuang video siamlou tuang e. Kumna hei tei ai share sw mak hu khou mi tuang hospital tuang bam hei sei sei ti zalou hei tuang hospital bam ni gau gau si ta tuang. Kumna sa e, hei tuang hospital khou rang kha, apammei nunc khat, kanei kakhang guay mak nga, kaina zauc duang na khang kaina bam man tuang e, kum nunc khou kalung khou ta hou mansei gaymei zaeng khou rui na, ai kapaeng khou gate daeng khou kumna dungc khwanna bam man tuang. Hei kiu kum ngang khou mansei kazauh kazauh kakhang simei phungc guang gaymei, mansei wheelchair khou guangmei kummei, kummei tuang how gaymei ganv khou mei lungning khou kakhan bammei aniu ni kandih ramh khou lungmei e. Aniu khou sisuai panuhmei tuang, lainac laithung azuh tawlou nuhmei tuang azuh chance nai ding e kummei cho tiki aniu khang gayna bammei, meic rammei sina ryanrau bam ngai sini aniu kummei tuang nanglou mak nga bammei hei aniu Ravguangc ta thuanc ku bang khang kage nai ding e twmei ta khang. Kumna lou tawmei zaeng khou meic guayna kumna khang gayna bammei the, sisuaimei tuang maek nga, puk gay rui rih gayna bammei tui the, Ravguangc ta thuanc ku bam khou twmei ta kumna salou nimei tuang the. Kumna thow kummei kakhang simei ramh the lainac tawlouna ryanrauna bammei, hei tuang video zauc bammei nai khou ni the ni kumna Ravguangc zanc khou, Jisu Khrista zanc khou kumna salou ni e, healing lou tawmei sw kan diu kalam thu Bible rui na kum salou tuang e, Jisu Khrista rui na zamhna sw zamhloumei paan khou rui na aniu ta tikuak tigaylou the twna kumna salou e. Kum zaeng na mi tuang tikuak tigayloumei Jisu Khrista tuang ngamv tei lou tawna healing lou tawmei sw kan diu twna ni kumna salou nimei tuang the. Kumna meic guayna khou Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho, thuanc ku the.